Welcome to the leading site news. Hidipi ahavar Pokharam Ingti, Longboi Timung lapen ok kevai ketok ahavar along ta Karbi Sengkan Kimi mesen pen ketalon pon. Patumi Thangthang niphai isi lakha ingkoi ra isi Borjan constituency angkang Hidipi Pokharam Ingti arong, Longboi Timung arong lapen ok kevai ketok ahavar tame Karbi Sengkan Kimi ning karong pen ketalon dun thekpon long. Pokharam Ingti arong tame kechengsi Sengkan Kimi katalon pon kechenglo kachepatirpi pon Pokharam Ingti Welfare Society maiphu Bali Kathar lapen chunbang Mindar Timung pensi japon linlo. Bangso katalon amei along alohi sarpo aman pen Borjan VDC Sonuram Singnar chetongdunlo. Hidipi Longboi Timung arong tame kechengsi Karbi Sengkan Kimi ketalon along jaimek ateng pen adap porphai nerkep malom pen karlitang atum aphan chikimo ponsi prekjam ason ason abathu paman pon kadokave rongpho arat chingrumpet pensi bangso Karbi ningkan kimi talon pon lapen kevangji aningkan tame lason thakthaksi talon pon thuji puta nangpachinidun thu. Chingthur Club pensi chepatirpi ponlo. Maiphu lake Kundor Timung, chunbang Manik Tisso lapen SGB Mojari Timung atum henlo. Ok kehai ketok KCS unit aklam along tame kechengsi Karbi Sengkan Kimi katalon along chepatirpi pon ok kehai ketok havar chelangrap pen KSA Hidipi Branch Committee atum pensi japonlo. Jaimek ateng pen adap marathon kekat dekponlo. Adunthu pathu parongro lapen rat ameipi tame paman pon. Tirikam amaiphu Mirlongki Tisso lapen chunbang Khe-ang Rongpi pensi japonlo. Alohi sarpo aman pen Bokajan Education Board Chairman Sardili Bey, KSA Tiripi chunbang Desoi Teron, GB, SGB lapen manpeng kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Si Sengkan Kimi ketalon neliphan nangsi neli dak nangchetongdun longlo. Lasi Sengkan Kimi abangke dak Pokharam Ingti det de arongtin arumtin non abangke Sengkan Kimi ketalon lasonsi bor-i pon rep saidelo. Lasi lason athaksi ladak ta pining abang kechengsi lang. Lasi pining pen chengsi lang sitame alon bilon dolo, lasi moning pen abang angseji. Lasi dak a-youth atum aphan, bisikoi la youth atumsi laso kepatirpi lapen ladak youth atum along lake sar atum riso ejang along cooperate dolo, bidi sore pidunlo, dak arong asar pen, ariso basa pen masi, lasi latum le klem un-e pusitame jakong horang bidi sore abangke pidunlo, lapen dak basapi basajang atum an dak kacherap pachito dolo, lapen laso arong ansose pachingthurji aphan, ansose padevelopji aphan riso ejang ta kebor-i do, lapen moning abangke ansose si klemdam lang, damdam lang, lapen laso aningkan kimi along la Karbi akhela pini bathilik ap lason ta do, lasi lahai abang mepik alamlo, lapen ladak kachingthurji avarsai amokha alam mokha tame pini latum mokha chethan pon, chimum pon, lasi pini abangke ningkan kimi arongtin aruptin ta talon ahung ke adim si ke-ong, lasi ningthelo. Ansose ilitum Karbi atum labangso tarik isi abangke labangke Karbi ningkan kimi lo ka council pen ahokdetlo. Lasi laso council pen kehok along abangke ilitum tame cherap chetodun nangji. Ilitum sa ansose bor-idun nangji, lake emena aningkan kimi lo, Karbi atum aningkan kimi lo pote lake ilitum chebor-i hur nangpo. Labangke inutvet Karbi, mane plangbong, mane phibong Karbi aningkan kimi kali, keduk kelak heme jangre, tikok tiki aningkan kimi lo labangke, Karbi inte Karbi lasonsi pathik damlo. News Live abutung pen nangtum ladak Longbui Timung arong labangso ningkan kimi katalon along nangchetongdun thek apot nangtum aphan suri suri akardom pajir-iklo. Kimi alamthe aphuthak lapu henlo. Lasi ilitum Karbi atum ke ha nangkechengcheng penta Karbi atum ke ningkan kimi puke la Thangthang achiklo tarik 1 henlo. Athe Thangthang achiklo tarik 1 abangke monit atum pulo lasi Thangthang relang. Ningkan mane havar hapat konatsi kechodamji ma pu halaso aning mane nangkecheng atarik lo. Lasi labangso arni abangke isi lasi ladak Longbui Timung arong along sitame ningkan kimi pu talon ponlo. Laso katalon abangke lahenlo Longbui Timung arong abangke lahenlo Longbui pu abangke aphrangsi inut arleng kesar abangphu lo, lasi alangli ta sorkari lapen ke laso pen adun abang Hondem Timung pulo, la Hondem Timung abang ta Longbui asopo iklo, lapen Longbui asopo abangke, Hondem Timung asopo abang Nari Timung pulo, Nari Timung atum along atum korte bangthom do, atum korte bangthom along pen aklengsi abang Hondem keba Nari Timung pulo, Nari pen adun abangke koson nung jelas ke ngapu mene. Khrum Timung pulo, laso pen adun abangke Sutu Timung pulo, atum korte bangthom lo. Lapen ke non alangli non Sorengbura pu isi alangliphan appointment avelang, sitame alangphansi non pakleng bom alangli Mujir Timung. Lasi neli abang ta la kalanglo ladak rong asar iklo. Lasi neliphan nangtum laso a-comments nangkarju thek apot nang. Pipilo nanglitum. Mane item do, bathili ke-ap pen nanglok, kekat kachibai, kengdong dang kedong, lapen ke pini la bathali ke-ap, lapen angsong itum kevo, kokdong pen chek along keparlu, pas komatsi karlu kepabadam krak thengma, lalo pulote halaso avo abangke alang kebat krak abangsi avo abang chipon nangpo. Lapen hambi kepathu logote hambi pathu ta do. Sonsuri kachesang. Sonsuri kachesang, jo, lahai thu, music chair hu ta do. Lasi penang na item do, osomar nang pen moningve abang isi, isi klimsomar ta do lapen moningve abang isi lunkan amalin pu do-ikji. Lasi lunkan amalin pen abangke lake man kap madu patidunlo. Pini kaprek kaprek akekan pen sitame. Lalo. Nangtum. Kali, pini kecheng lang, kami aningkanvang lason saksi abang nangrapbom, nang arnam hirjume longbom pute nelitum ketalon biar si kematha apot. Lapen la sengkan non Thangthang niphai isi abangke nelitum talon biar. Pusi nelitum kematha apot, sitame rat atum mate sorkar atum ta pu nangrappon thekji nangji. Laso si nelitum ke ning me-un-e, la sengkan Thangthang niphai isi abangke talon biar. Kosonsi nelitum matha apot. Nelitum Longbui Timung arong kaduk ke Longbui lo Hondem pule, electoral along abang Hondem Timung. Hondem Timung sitame SEO arong abangke, la SGB abangke Longbui pulo. Lasi ladak mane nangpu separate abangke don 37. Don 37. Ladak mane combine do hadak adung het dak Timung arong dolo, Sare Timung. Sare Timung abang ta don 37. Lasi non abangke ladak pini katalon pon abangke lalo sorkar pen mane nahok ta lapuson kachohang kachoredam ave. Mane political party along ta kehangdam ave. Lapen ke komane komane along pen lapuson kachoningri kachohang monta ave, lasi nangtum methang atumsi bang chicharjap chirung chirek pensi. Te non la nangtum ke la. SGB area keparlo ansi talon rapet. SGB area ke Rongni. Rongni mane la first block abang block number 4. Longbui Timung lo mate. Laso pen Sarthe Timung. Lapen ako vangthu Tokbi, Sar Tokbi. Kangbura Tokbi. Oh, Kangbura Tokbi ta do. Lapen Lui Nongkanya Bey. Lapen Rongphar, Langtu Rongphar. Ingro rapet si. Kadokave Rongkan. Rongni. Rongpho. Rongpho chingrumpet lasi nelitum laso akam keklem. Lasi chokche abangke bang mo nangdiya phanbompo pusi nelitum si. Media korte atum setame akirup kirup lapuan kangsam angbong setame nangtum kevang si paduk apot. Nelitum dak pini Karbi ningkan kimi bangso katalon along nelitum akhai ketok Karbi New Year Celebration Committee atum pen nelitum la KSA mate Karbi Student Association Hidipi Branch Committee pen nelitum cherap chitu si nelitum bangso Karbi New Year Celebration nelitum talon pon pemi longlo. Lapen nelitum peningve ajo setame ladak first winter dance and singing competition ajak nelitum peman ponji. Lapen labangso Karbi ningkan kimi bangso ketalon amen pen nelitum pamunar luhet setame musika lapen musical chair lapen marathon race lapen drawing competition hai setame nelitum peman ponlo. Lapen labangso peman ponlo nelitum asap sovet anong-e setame nelitum pi chepajir pon longlo. Lapen nelitum labangso a program ke nelitum pining ke, pining si kechengsi lang, lasi nelitum moning setame nelitum ba kevangjilang aningkan setame nelitum klempon bomjilang pusi nelitum ladak okhai ketok Karbi New Year Celebration Committee lapen Karbi Student Association Hippie Branch Committee pen kake chelangpet pen nelitum bangso Karbi ningkan kimi talon aningkanvang setame nelitum pechun ponpo pusi nelitum chepathik ponlo. Pini nangtum rat amei pi along alohi sarpo ma ahin si nangchetonglo? Bangso pini nelitum rat amei pi along dak nelitum kachepapon alohi mate chief guest nelitum Sar D D Bey, dak Bokajan Education Block Board Chairman alangliphan si nelitum chopaponlo lapen bangso along alohi chopapon thu dolang, dak KSA Lumding Road Central Committee GS akhai Disoi Teron alangli setame dak chetongdunlo lapen Bokajan District Committee KSA President akhai Raju Engleng lapen dak GB akhai ketok keparlo GB, SGB lapen prekjam prekjam rong mekar rong sar atum dak nangchetonglo si bangso cheroktok amei mate rat amei pi along ardi nangpidun rintilo. Si mathadamlo pute ning charong meme je nelitum mathalo je ladak abangke kechengsi lang apotsi monit avedetji bon pu mathaviklo. Setame aphi abangke Arnam akanghon kajingso pen bangso kechengsi aphong lang setame ladak monit kachetoar mu je lapu-an ke-ong ladak bang pharo thom ba bang pharo phli an abangke kibi kithi pangrumpet pen ladak chetongponlo lapen patudap madarlo, kalilo adap paman pon jai mek marathon race setame nelitum ave bon, inut ta kat ba ave bon pusi matha. Mo setame je ako pini thenglo amatsi pu monit vangbom vangbom amatsi aphi ke ha Hanjang Nangso pen ha Diphu pen puta aphi ke dothu-olo amatsi chelang mevik Hanjanglo. Lapen drawing competition setame dak bang thomkep sosechet ladak participate dunlo. Lapen ladak arong ba okhai ketok area parlo an ladak kaprek kaprek prekjam prekjam kepathu setame ladak pathu ponlonglo lapen nong-e setame chepajirpi ponlo. Okhai ketok keparlo ke rong ko-an pulo ladak? Okhai ketok keparlo ke dak rong pho bak si doji. Okhai ketok area nelitum dak rong throksi do, rong throksi arong amen labangke aphrangsi abangke dak lo. Nelitum dak non pining Karbi ningkan kimi ketalon adim lo, Boboram Timung, lapen thu vangthupo Segari Kathar, lapen Rongpi Rongthom, lapen Monsing Ingti, lapen Ram Terang, lapen dak Pijo Ingti, lapen Langtuk Tisso. Labangke la okhai ketok keparlo area lo. Lasi la chingrumpet pensi nelitum labangso Karbi ningkan kimi mate first winter dance and singing competition lapen kepathu paronglo setame nelitum pathirpi ponlo. Arkoi niphai 31 arni 63 angdeng Mohon Lekthe arong Upper Hapjan arong ke-e kesong arani kepaman pon. Laso amei along mei chepahemphu pon meiphu Dom Lekthe lapen rong kachokim kecheng pen pining 63 angdeng kechok an apurkimo rong asar Bali Lekthe ahin pensi parju pon. Lapen abarim aron kekim mate ru asen alunjir ta Lunsepo Hira Ingti ahin pensi parju pon. Laso amei along kachetongdun Kisam isi arong asar mate SGB lapen rong asar mate GB atum an sitame lam jumesen jumesen pen than tekangsi alir alon pen mate ingsamjin pensi amei abang pajut pon. Lapen kevangji arani aningkan sitame non ason thakthak amei mate non an sose kepathe pon thuji aphan sitame hadak arat atum non pen chesik chedang pon thubom pu pusi birta ritdun. Pining pen pini kachingrum alamthe lahenlo. Dak Rongber Rongthak mate Rongsi atum chingrumsi Rongber Rongthak rong asar lapen Longri asar aphan ta chophalo pen nangchetonglo. Lapen ladak pining pen rong kekim arni, ningkan 63 kepleng arni pini talonlo lapen pini pen, pining pen abangke aningkanvang pen la January 31st abangke ningkanvang tame laso apor pen laso arni ke dak laso katalon doji, lasi kadokave tame laso kapachunji aphan, kabor-iji aphansi anuttin tame netum chesiklo lapen lason thakthak si ako netum klem potbompo lapen anuttin tame keklemji aphan itum chobor-i ponbompo lapen kapachunji aphan itum bor-i ponbompo lapen rongber rongthak atum sitame lahai kachirap kachitodun apot itum chorolo lapen nangchetongdun an tame chorolo. Chorolo. Ansose nangchetong thekji pen ansose nangtum aphan ning nangparongdunji lapen jakong nangpidunji aphan choningrilo kadokave aphanta. Lasi neli pini pen nelitum lapuson keklemji aphan kachisik pen nelitum pini pachun longlo, lapen pini kapachun long apot la kadokave chorolo. Lasi nelitum lason thakthak si ako keklem pathubomji aphansi nelitum anuttin tame ning isivet pen nelitum keklemji aphansi nelitum chingrumlo, lapen chingrum potbompo, lahenlo, lasi ako la ansose kapatheji aphan, ansose keklem ponji aphan nelitum anuttin pen tame budi sore ta en ponbompo. Athema nelitum kadokave tame nelitum ladak anuttin tame kachini-et lapu kali, sitame kechini atum aphan tame nelitum budi sore en ponbomji, lasi nelitum anuttin aphan tame nangchetongdun lapen non kedamtang ahut non pini tame bidi sore nangpidun apot chorolo. Lasi lahenlo, neli ko. To pini nanglitum media atum nangkechetong pen labangso asai along nanglitum labangso arjan kenep pon apot chorolo. Neli ladak arong a-founder mate kechengsi kedocheng Durga Lekthe asupo lo, lapen nelitum neliphu atum pen Rongsengsi 1962 aningkan ladak rong kesom ponsi penang an ningkan 63 pepleng longlo. Labangso arni nelitum chikimosi pini 63 angdeng nelitum labangso rong ke-e kesom arni talon ponlo. Lapen labangso amei along nelitum kachopha pon ateng pen ongdung rong asar lapen longri asar atum nangchetongdunsi labangso amei ardi nipidunlo. Lapen anparta labangso amei along nelitum keklem kedam along kadokave donrap jirpi jirpo atum, rongber rongthak atum nangkachirap nangkachitudun pen ajoksi nelitum la pachun longlo. Lasi labangso asai along pini nelitum pedap baji 10 pen chengsi pini nerlo suni labangso asai pedodunlo. Lapen labangso asai along, labangso amei along ongdung jirpi jirpo donrap atum lapen anparta rong asar, rup asar, lapen havar along kedo, hisam isi along kedo arong asar do-an atum nangchetongdunsi mei along alir acham nangpidunlo. Lapen lapuson thakthaksi nelitum la rong ke-e kesom arni moning kevangji lapen aphi-thu a-ove anta lapuson thakthak katalon pon pen rong rup kepachingthur ponji lapuson akemang pon do. Lasi halabangso apor ahut an sitame kadokave dorapet rong isi lapen havar isi, rong asar, rup asar, riso basa, pherangke, riso ejang atum aphan anta choningrilo, mo nangkeleji aningkan ta lapuson mesen me-et pen keklem pon thekji aphan. Lasi pini nangkachetongdun do-an arat aphan sitame, rong asar, riso basa, pherangke, longri asar do-an aphan sitame nelitum ladak Mohon Lekthe arong arat atum pen nanglitum aphan akero pilo. Lahenlo.